Ibá TMTV Rohingyar hóbor, aijja 2 tarík Marc 2018 cúkkurbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State-ottún Bormar hókumotor military adde looting-or zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé giyé dé Rohingya refugee ókkol híinore saibólla buliyóre UN-or Human Rights Council-ottún dui lombor secretary Andrew Gilmore hoódde híba aijja Bangladecor mazé 4 dinna musafiri uggúa goríbou dé yián hóbor faa giyé. Tóile híba Bangladecor mazé aibóu dé thaimor mazé Rohingya refugee-r kemp ókkol asé dé héçe zaiyóre Rohingya ókkolor hálot ókkolóre nize baze zaiyóre saibóu dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Bangladecor hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol loi dol óibou, híyar baade Rohingya musolman ókkolóre modot gorédde NGO dhái ókkol loiyóre yó dol óibou dé yián hóboror mazé leikké. Ar ekkán óilde Briticor nizor parliamentor membor, zibár nam niki Stephen Twigg buli hoó, zibá niki sára duniyair Torkir babote ham goré dé komitir ukathá, híbare Bormar mazé gólibolla buliyóre Bormar hókumotottún viza no de dé híyanor mazé Briticor parliament membor ókkole ocánti óiyore gota hailla híyanor babote Briticor mazé uggúa boithók goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Briticor mazé boithók goijjé dé híbar mazé Bormar mazé híbare góilto no de dé híyanor mazé hítara sinta zahir gorí Bormar uore becá-becí guccá deháiye dé yián hóbor faa giyé. Tóile hítara aró endilla hoiyé dé zibá niki Bormar military general Min Aung Hlaing asé híbare ICC kuthor mazé tulíbolla buliyóre hítara aros goijjé dé hétolla buliyóre tará híbare Bormar mazé góilto no de dé én hoiyóre hítara endilla hoódde yián zana giyé. Tóile 2008 Januarir mazé Arkan State-or Rohingya musolman ókkolor uore zulum gorédde, genocide gorédde mamala iínoré bon goríbolla héndilla Rohingya musolman ókkolóre honó security sára, héndilla honó security-r guarantee sára Bormar mazé wapes no dibolla héndilla Bormar decór hókumot ókkol ziín niki Rohingya musolman ókkolor uore zulum goijjé iínoré sáza dibolla buliyóre hítara elan goríyóre baade e híbare híyanolla buliyóre Bormar mazé góilto no de én hoiyóre manúic ókkole héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Ar ekkán óilde Switzerlandor Geneva mazé ziyán niki ehón 37 mottor UN-or Human Rights Council-or mitin soler, mitin híbar mazé duniyar mazé insánor hókkoré mari gorédde dec ókkol ziyán niki Uttor Koriya, Iran, Borma, Doin Sudan, iínor babote mitin híbar mazé becá-becí mocuwara soillé dé yián hóbor faa giyé. Tóile mitinor mazé uiththé dé nomainda ókkole endilla antas gorédde mitin ibár mazé dec iínor human right-or babote, dec iínor mazé manúic ókkolóre zulum gorédde iínor babote honó ekkán faisalanama neeli aibóu én hoiyóre añára acá gorír én hoiyóre kessú manúic ókkole héndilla hoódde yián hóbor faa giyé. Ar ekkán óilde Moggúa Dhaing hoóde yíanor Mingla hoóde thon yíanor mazé gota hailla fañszon Ruáingga Bormár fulice dóijje dé yían zana giyé. Tóile fañszon Ruáingga ókkol íin Fattór Killar dé yían hóbor faa giyé. Hítara goto háñt din lóti giyói dé háñt din age lóti hítara Rengumor mazé ham goittó zaibólla bóliyoré háñçiyoré hítara zadde ottór mazé fotór mazé fulice dóijje dé yían hóbor faa giyé. Tóile hítararé dóriyoré ehón imigrecone tarálla keis kúlibolla bóliyoré karwai gorédde yíano zana giyé. Arekkán óilde Bangladec adde Bormár bodharor ziyán néki ziro lain asé, é híyoñtor bodharor dháke Bormár hókumotor torfottún 200 foijjonto militari héçe loigiyé dé yíanor mazé Bangladecór torfottún Bormár hókumotoré kéngkua goijjé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Bangladecóttun aró endilla hoiyé dé bodharor mazé 200 foijjonto militari ainné, héndilla dhoóñr dhoóñr hás atiyar ókkoló ainné, én hoiyóre Bangladecóttun endilla Bormár hókumotoré iínoré thámaibólla bóliyoré, bon goríbolla bóliyoré, Bangladecór uggúa zibá néki bodharor zimmadar zibár nam néki Bumúco Mujibur Rahman hoó híbaye hoiyé dé yían hóbor faa giyé. Arekkán óilde Amerikanor uggúa midiya zibáye néki midiyar azadilla bóliyoré boccíc toccíc de, zibáre néki NPC bóli hoó, íbar torfóttun Bormár decór mazé Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goijjé dé iínoré forman gorí di faijjé dé Raitar Niusor duwá reportar uggúa Kuwalung adde Kucosulla bóliyoré boccíc híba Amerikanor torfóttun gota hailla diyé dé yían hóbor faa giyé. Tóile Raita Niusor reportar duizonor ítarar femiliye endilla hoódde. Raita Nius ola iíne sóiyi goijjé dé hétolla bóliyoré hítara duk fadde yiánor mazé añára ocánti noói. Hítara endilla sóiyi ham goijjé dé yiánor mazé añára kúci eén hoiyóre híbar femilír torfóttun endilla hoódde yiáno hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bormar Aung San Suu Kyi ye goríbolla bóliyoré kucíc gorédde zibá néki 21 sencurir Pinlung Conference ko, Pinlung Conference íbaré Februarir 28 tarikór mazé goríbolla bóliyoré hítar aggúa GICM bóli hoiyóre mitin goijjíl. Tóile mitin híbar mazé héndilla fáisala óiye dé yián Pou bóli hoiyóre uggúa koum asé dé, koum híbar lidar zibár nam néki Kuco Su hoó, íbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóboróre saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News eén hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóboróre fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.